Mena, croeso. Mena, fel da ni'n gwybod, ydy un o Cynghorydd Tref Caernarfon. Gofyn am y Carchar yn Caernarfon heddiw yma. Ydych chi'n hapus bod trigolion a Cynghorydd Caernarfon wedi cael digon o gwybodaeth amdano y Carchar? Na, efallai sy'n wedi medru wneud efo mwy o wybodaeth. Mae'r peth wedi digwydd mor sydyn, ond dwi'n hapus bod Carchar yn dŵad i Caernarfon. Mae'n meddwl lot o bethau i ni yma. Fel da ni'n deall, mae'r Carchar yn mynd i fod yn categori C. Ydych chi esbonio fi beth di categori C? Wel, yr unig beth dwi'n wybod bod categori E a B yn fwy peryg na categori X. So ni'n derbyn bod o'n ella pobl efo ffrod a pethau felly a ddim mor violent ac E a B. Dyna pam dwi'n meddwl, da ni'n gael gwybod digon rha. Category C prisoners who cannot be trusted in open conditions but who do not have the resources and will to make a determined escaped attempts. Dyna beth yw'r official line yn oed. Wel, dyna ddangos yn wybodaeth, dyna beth da ni eisiau gwybod mwy amdano. Ydych chi'n meddwl bod y Carchar yn mynd i helpu yr cymuned, a os ydych chi yn mewn pa ffordd? Mae'n dod â lot o arian i'r gymuned, a lot o waith, a mae Caernarfon wir angen y gwaith. A mae yna bobl yn mynd i gael eu hyrwyddo i weithio yna, mae yna waith i ddoctoriad yna, mae yna doctor i nyrsys, mae yna i dwrniad, fydd busnesau yn elwa, bod nhw'n deud fydd o'n mynd i consortium yn Oxford a llefydd felly. Mae'r rheini rei tenderau allan a mae yna hawl i bobl lleol ofyn am y tenderau yna, fel busnes y cig, wedyn nhw rei tender i mewn am y cig i'r consortium. Dyna sut mae'n gweithio. Mae yna lefydd eraill sy'n gwerthu bwyd frozen a beth felly. Mae hynny'n mynd i gael rhaid i tender i mewn. So mae o'n mynd i wneud gwaith lleol i bobl sy'n wir angen gwaith yn y lle yma. A mae o'n mynd i fod yn iachach na fforodor i oedd. Mae yna'n byd mwy afiach na fforodor yn yr air. I bobl yn gweithio yna, lot wedi cael cancar, lot wedi cael asbestosis. So dwi'n meddwl bod yr jail yn mynd i wneud hynny i'r gymuned. Mae'r BBAC yn dweud bod 66% o drigolion Carchar yn gwneud drwg tu mewn i 2 flynedd o ddod allan o'r Carchar. Ydy hyn yn poeni chi gan feddwl bod y pobl yma'n mynd i ddod allan i Gaernarfon? Oes, mae gen i, dwi am poeni bod yna rai yn mynd i fod ar y stryd, ond dwi'n meddwl bod yna gyfraniad uchel yn mynd. Mae'r rhai yn nhw'n mynd i gategedi, maen nhw'n mynd i fynd yn straight am station ac am adra, neu taxis ac am adra neu buses. Cos dos am byd tu allan i ffyrodol mewn Cia. Diolch yn fath o bod nhw'n dod allan o Garchar Caerdydd, reit i ganol y dre. Reit dros nesaf i floc o flats sydd yn werth miloedd o bunna, lle maen nhw'n mynd i torri mewn os dyn nhw angen. Na fydd rhaid feddwl sut fydd yr heddlu'n gweithio yn Gaernarfon. Mae yna lot o waith meddwl. Ond dwi'n mynd gweld pobl Cymraeg mewn jail i ffwr yn sitlo i ffwr. A dwi'n meddwl sut eith pobl Saeson sitlo yma yn enwedig efo'r iaith yn hollol wahanol i iaith nhw. A mae Gaernarfon, mae'r iaith Gymraeg yn uchel ofnadwy yn Gwynedd. So dydy o ddim mor hawdd yn o sitlo yma, a fysa nhw yn sitlo yn Lerpwl neu llefydd felly. Haws i Gymru sitlo yn Lloegr ac yn dallt yr iaith. Na, dwi'n mynd, mae yna bryder, ond dwi'n meddwl bod cael y gwaith yma a bethau felly yn mynd i gadw pobl ifanc ni yn Gaernarfon oedd ar y strydol. Dyna ti'n ymwneud mwyaf fi, bod eisiau gwaith i bobl ifanc yma. A cadw nhw, alla bod gweld jail yn Gaernarfon yn deterrent i bobl ifanc yn Gaernarfon. Mae'r ffigurau yn dangos bod dim ond 130 o bobl o Gwynedd sy'n carcharian ar hyn o bryd. Felly, cymeryd bod y Carchar newydd yn dal 1000 o bobl, ydy hyn yn meddwl, ydy hyn yn groes i beth da ni wedi cael clywed amdan bod yr Carchar dod yma efo'r iaith Gymraeg? Wel, roedd angen jail newydd. Mae angen un.
Ac wrth adeiladu yn Caernarfon, mae'n golygu bod pobl Gymraeg yr ardal yn gallu siarad Cymraeg a derbyn llythyrau Cymraeg. Cos ar hyd y blynyddoedd, mae llythyrau nhw wedi cael eu gwrthod gwrthod llyfrau. A mae hyn yn hawliau bob unigolyn yn Gymru i siarad i iaith ei hun a darllen Gymraeg. So, y ffaith bod yna jail di dŵad i Caernarfon, mae hyn yn meddwl, reit, gan nhw ddarllen i llythyrau, gan nhw yr hawliau. A hefyd, wedi teuluodd nhw'n gorfod trafeilio mor bell, a costia o fam ifanc ei plant trafeilio, a teuluodd. A na, dwi'n meddwl bod o'n beth da bod nhw'n dod, bod yr hawliau pobl iddyn nhw, gyn pawb i awd. Mae'r swyddfa National Audits yn dweud na OGC Buying Solutions sy'n darparu nwydda i carchardau yr gwlad, a dillad yn dod o gwledydd fel China. Ac amryw o gwasanaethau eraill yn cael ei darparu trwy prisiau wedi cytuno yn genedlaethol. Faint felly o brynu ydych chi'n meddwl fydd yn cael ei wneud yn lleol? Mae gen nhw gytundebau cenedlaethol i roi dillad a bwyd a llefrith a bethau felly i'r jail. A mae hyn yn dod gymellad o Oxford neu Cambridge. A mae cyntundeb cenedlaethol yn meddwl, dyma y national level, wel, fi rai ni drio cystadlu efo ffermio eraill, ac wrth bod ni yn Gymru, a dim yn gorfod mynd â'r pethau yma mor bell ag Oxford. Ella fedra ni gynnyrchu hyn yn rhatach, ac yn cael y tendera yma. Dyma beth dwi'n gobeithio i roi gwaith i bobl lleol. Mae yna ffatris bychan yn Geirwan yn ei dillad. Ella fedra ni dendo dillad. Mae'n mynd i neud gwaith i bobl Sir Fôn, Sir Caernarfon a llefydd. Ela dwi'n gweld ti. Ydych chi'n disgwyl swyddi efo thal uchal dod i pobl Caernarfon? Wel, ella ddim yn y cychwyn. Ond efo profiad a hyfforddiant, swn i'n disgwyl oedd i mewn i ryw 7-10 mlynedd a bys yna ddipyn o bobl o Caernarfon, o bobl lleol, efo swyddi da iawn o. Heblaw bod na dwrniad yn cael gwaith, a doctoriad yn cael gwaith, a nyrsys mae hynna'n yn talu dda, swn i'n dderbyn. Ond dyna beth swn i'n gobeithio i'r dyfodol. Ydych chi'n meddwl bod pobl heb profiad yn y maes yn cael gwaith yn Carchar Caernarfon? Swn i'n gobeithio fydd yna waith swyddfa i bobl Caernarfon yna. A fydd yna waith clirio rownd y Carchar. A swn i'n gobeithio, efallai fi eisiau hyfforddiant, ond ar wahân, swn i'n gobeithio fydd yna waith. Rwy'n yn gwybod yn sicr, ond swn i'n gobeithio. Da chi'n ofnus fydd Caernarfon yn cael ei weld fel tre Carchar? Hynny yw, yr adeilad gyntaf fydd y ymwelwyr yn gweld fydd y Carchar, ac hefyd pen fydd nhw'n edrych ar y we. Wel, swn i'n derbyn bydd na y goed neis wedi tyfu, ac lle mae safle ffyrodo mae o reit isel, a da chi'n mynd i weld o'r llawer o'r lôn. A swn i'n meddwl, mae o mewn lle bendigedig, ond dwi'n meddwl fydd na goed yn geifiad os swn i'n meddwl o'r lôn. A dwi'n gobeithio fydd nhw'n wneud o i weddi hefo'r tirwedd, gyn bellad gallan nhw'n wneud o heb golli na Carchar ydi o lle. Am bod mae Caerdydd efo Carchar es blynyddoedd. A fel dwi'n deud, diolch dinadu nhw adeiladu fflatia werth miliynau bunna wrth i ochr o. So, os ydyn nhw'n colli allan, dwi'n ni'n sydd mae pobl yn mynd i colli allan ag ymwelwyr yn Caernarfon. Roedd hyn cael effaith ar statws trefdadaeth y byd ar y dref? Fy hun, swn i'n gobeithio ddim. Mae yna garchar wedi bod yn Caernarfon canrifod. Mae yna garchar mawr yn ôl yma, ond mae Caernarfon a'r castell a pethau sy'n mynd ymlaen y Caernarfon, yr arwisgiad, yn fwy na'r carchar sy'n dod i Caernarfon. Mae Caernarfon ar y map erioed. Mae yma mes y gonsiwm, a da ni'n gobeithio geith i gadw i trefdadaeth.